Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristoni takok tay bukuk song. Tini fighti sing 12 tarik April kok tisal 2026 ni reading rok no kisa dia win yang lewano. Tini sing kaitam reading mano pilang ke samung ni samung buca bo jeng porike tini nuklai nai Jisu no poito kainai borok Jisu ni bagai tamo kalaika. Borok bahai ke kotuma ka hampir laika borok bahai ke kai tono lop ka sing abono nuknai. Di second reading ko sing nuknai Peter kokton si hormani. Poito kainai borok no kok samani. Poito tebo kerak di poito basi sing matang jago. Jisu no nugiawi poito kaimani. Abo basi sing tong togo. Mono nugiawi poito kaimani jarino sing poito bai no matang jaknai. Te kaisa kok kahai ni besaka. Cini poito klaimani poito no potele jaknai bosaka rangsak se hor bai sogoi bo besuk kaham naijago nga cini poito besuk kaham abo potele naijak lagdiba hani bo sao abo no bosung kranai te tinini kotuma kaham bong ngke Jisu waini nukjak mani puila nukjak pro Jisu borok no hamari remani tewaisa nukjak pro ngke thoma no kok samani aborok no tini cheng pori lainai. Praise the Lord. Hallelujah. Padi cheng puilani porimano kisa diawi nelewano. Samung chapter 2 42 ni simi 47. Ani Kristo ni takuk tay bukuk song seng saimano sagri rok Jisu thimani ulo borok belai kena piring poroi yang laimani no. Kirilai tong laimani no. Kotoma ka hampira giangi tong manino. Happy no tabuk borong tani wo fan paika. Borok ni thani o tang paika fan paika. Borok ni thani o phola ka thani fan paika. Phola ka thani fan borok no siring ke achuk na ni relia. Tam khaika borok chonghorok ni thani siring ma bai thansa eng ma bai pal salai ma bai tei suri san ma bai ke tonglai ka. Pal ke siringgo pal ke suri layo pal ke chalayo. Ani Kristo ni takuk tay bukuk song tini chung nugo o chung horok ni langmawo thansa tonglai man. Chini mo thobo chung thansa ke tonglai na ni nango. Chung tini nugo ro chung horok ni bising te hawo nugya samung kalai jagi borok one wana laijak. Te kebangma borok ni thani wo phai tongo. Poito wo phai tongo. Jisu ni mugoi baptisma yachago. Tay borok ni bekhawo kaisa muchung ma phayo bini chung horok be malai nani. Ani Kristo takuk bukurok tini chonghorok poito bai kha thansa kha baksa ke samung khlaimani bisingtei kaito ni phola borok ni thani tebo active ungkha subra Jisu tebo chamatkar khaika borok ni langmao tamni bagai borok thansa tonglaimani bagai chungoro porikhe tebo nugo borok oro wanama sinsa samung rok borok ni bisingtei khlaijaka hamya rok borok ni bisingtei hamrejaka subra Jisu Kristo o sakri rok ni bisingtei hamya rok no kebang mano hamreka aboni bagai o borok je kotuma ka hampir mani elaka rogo borok no tui belai wana jago borok bahai ke asuk omahai samung rok kalaiman nei but sagri rok continue borok bathak yawi borok Jisu ni mungoi prochar khayo jaga thangai Jisu ni mungoi kok sao hamya rok hamre jago borok poito khlai borok no baptisma na jago te chungoro kaisa nukha chongho rok no Jisu ni samung khaina rok no support khaina ni bagai tini poito khaina rok tam khaika borok baksa ba jaga phalka borok ni sampoti no phalka sampoti no phalai borok sagri rok no rekha borok sagri rok banta ke bagai na laika abono chawoi abono use khlai borok tebo kaham ke kotuma kaham piri manani bagai te borok poito khaina rok borok no subacho khlaimani bising tuino borok tebo Jisu ni kotuma kaham no kaham ke piri mankha tai oro chung nugo sal brum borok ni bisingo sitogo muthang jaknai rok no subrai sal brum borok ni bisingo sitogo naidi Peter song sakthari samung khlaimani bisingtei poito khlaina rok borok no sampoti je tongmani no ruwi subamani jaroi subrai Jisu Kristo muthang nani bagai borok ni bisingo tebo tubuka sitogoi rupaka Kriston taku bukurok tini triprobo chung o Easter ni hamari nango.
Chini Tripura bo chung Pitor haike samung khainai borok nango. Chini Tripura bo chung horo haike sakthari samung khainai borok nango. Omo haike samung khlai kengke oro chung nugo subra Jesus e borok no tui phayo sitok nani bagai baptisma nani bagai subra Jesus. Ani Kristo ni takuk tei bukurok tini chung phadi chung poito khainai rok suri lainai jeno chini Tripura bo kothoma kaham pinai borok phainatui. But ang norok na sana mo chungo jadi norok suri yang kangka abo ngi maya chung poito khainai borok kaitoni thani suri na nango Jesus hamani kok abono muito khainai nango maile munui tongbai ka ranai krei ka aboni bagi nok function lo sandi ranai rok no rohona ni bagai jadi chung poito khainai borok chini o Tripura hayengo tebo kothoma kaham pinai borok nango nei suri san kangangke kaitor chongnai kaitor snamnai kaitor rohornai amen Kristen taku bukurok but tini yang kaisa kok obono basana muchungo sini Tripura wo kaito ni samung khainai rok jotono khabai khukbai khaya boino nugui srungo especially rang ni bagai samung khayo ani Kristen taku bukurok jodi sing rang ni bagai samung khaika Bible lo Jesus hamani kok muito narati je jagao rang ajagao norok ni bkhabe rajak rang no mokol chungnai borok bo ani borok ngai mainya ani thani phainai borok bo rang ni seleng ngai mainya tini chungnugo Tripura wo kothoma kaham pinai rok jotono rang ni bagai tabuk chung khnawi tongo 10 taka tuino 50 taka ka phalmani 20 taka ni thokno 30 taka ka phalmani hamari rejak ni asake phalo ani Kristen taku bukro Jisu ni mungno ta phaldi Jisu ni mungno rang bai ta phaldi ani Kristen taku bro amo Tripura belai kena danger ngai tongo kirima sinsa ang norok no lai thangnai video kwbang ma saka Tripura ni o je phola kathar manai hni tongnaro salsa kamawi thangnai hni tabuk kamawi na tongo norok okok poito da khlaiya ang norok no saka ani YouTube channel ni bisingtui Tripura wo phola kathar mano hni samung khainai rok salsa kamawi thangnai hni tamni bagai ngke a kubui phola bai tui dul jagya sak belai torjago buino sak naingya kaito ni pholale chungno kotor da khaiba kaito ni pholale chungno kungda chugruba kaito ni phola chungno koinene se khlayo elam bago bebak sijak tongle kaito ni phola manjak borok bahai ke tong kaito ni phola mannai borok bo buino lachimung riya kaito ni phola mannai borok bo alada dormo no bo lachimung riya gentle ekdom respect bai tongo a phola chini thanio a phola se nango chung kubui ni phola ang saya je a borok jotono haime phola mankane ang sai menja abo bani daud no tongo but kubui phola bai tongnani abo belai kin important a kubui phola no direction rimanai ke sudu o elambak ni kokse chung ko phola kathar mano hne kaito ni samung kai phola kathar mano na haime ro hamruo but muito narak di chung elambago porikha bo monugo jepro Solontia Paul kothoma kaham piri tongpro buri khorok sabai malai mani abroi hamiano hamruo thinangka tamongnai a kokno basao but Paul tam saka subrai Jisu Kristo ni mungbai ang nono dagibo abroi ni sakni nongkhori paidi abroi ni sakni tamo nongkhorka norogo Bible porikha nuknai samungo poridi Soitan nongkhori paika a soitan bono buskango tamongnai borok no sawa a soitan borok na hamna ni bagi bo phandai tongo but Solontia Paul saimangka abo kaito ni pholaya hne Jisu ni mungbai bini abroi ni sakni nongkhori paidi hni bo saka lage na soitan nongkhori mathangka ani Kristen takuk tai bukora abo ni bagi lama ta koro di a hamyarok hamarok nugui kaito ni bisingo tongka automatic a hamya hamnai no kaito ni bisingo tongka ni bukhawa khaksang ma manai no haipano a sangsar ni YouTube rogo nugui lama ta koroti ang norok no sana muchung tabuk mol hamya muthangjakna ni jora sopaika aboni bagi norok a hamya hamrama rok ni uklok khaisigi la point norok ni poito no ta sakama di danger tongo borok lama korma sini kore but norok ara thangnai rok bo norok bo lama koronai praise the Lord hallelujah abon bagi Kristen takuk buku rok poito khainai borok thansa ke tona nango
norokni mothao norok priority di mothao thansa ke tongdi haime samung khainai borokno bono phurungdi bono kubuyo tondi abo se belai important thansa ke tonganango abon ban krishon taku bukrok phaidi sing tripura hani bagi suri lainai jeno poito khaini borok tebo kaitono poito krak ke khaimana tai chini tripura wo kothoma ka hampinai borok phaina tai phola kathar manone hangi hamranai borok yapat kaitoni kokno sanai kubui muthangnai kokno sanai amo high preacher sing tripura wo nango. Praise the Lord. Hallelujah. Second reading, Act Peter chapter 1 tinisimi noi oro porike chungnugo serai ke chung oro porike nugo je oro Peter tamo sananai Peter obosa sananayo bo Jisu no poito khlaimani bising tei bo Jisu no yachak naimani bising tei bo bini langmo belai kena experience kaika kosto sak nanya angjak mani lachi rejak mani khukti musujak mani bujak mani tokjak mani but ahajoro bo poito krak khet tongma bai tini bo okokno sawo chung jotono tamsaka norok potele jakmani abo norok poito krak hanai sijakna bagise komornai rangchak suda hor bai sogoi potele jago omo tui khe rangchak ni slai tebo kaham norok ni poito bo soi tongna tui khe ma potele jak thaino hake Jisu Kristo nukjak pro norok lobjak nai mukhang jungrujak nai bori jak nai norok bono nugya phano hamjago norok tabuk bono nugya phano bono poito khlayo aboni bagui no norok asuk belai khe tongthok layo abo kok bai sabaya tamni hinba norok poito khlaima haikeno norok ni phola muthangjago amen tamni bagui Peter okok na sakanga bini langmao bo amai keno bugi kha kosto mankha potele jaka ani Kristo ni takuk tei bukurok tabuk a potele jakpru poitowok bacha wei tongai manai borok bose muthang jaknai Peter bo bacha wei tongkha Jisu ni bagai bo langma rana bo tiyar tongo langma bo rokha tini bo muthang jakha tini bo chukna hawo tongo tini bo subra Jisu bai baksa sorgo wo tongo amen abon bagini Peter tini sungo sananayo je tabuk chung kisa wansogoi na de chini salblumblum ni langmao chung bahai ki bugi wei tong abani Kristan taku bukrok sung nugo Supreme Court Kristan hapnai rok na ST ni facility re tai rujagya hanai tabuk chung nugui tongo poito khainai borok satok pitok khlaijak mani nokthar bokhok jak mani buni buskango lachi mungsi sak khlaijak lachi maru jak mani alongo chopjak mani bujak mani tokjak mani satok jak mani nogo hatul kitar jak mani abo tamuni bagai Jisu no poito khlaimani bagai nukhungo problem bai kaglaya nukhungo jungjal bai kaglaya bwsai chuak nungmani yakariya bwsai bai satok pitok khlaijago bwsabuti ro kok khnaya naisigi naike ekdom miserable abo nini poito busuk tong sijaknani bagui se nini poito busuk krak abo nainani bagui se abo ni bagani Kriston taku bukurok problem mo bukha tarodi Jisu no se bukharadi problem mo khajagai ta tongdi Jisu baise krenggai tongdi ani Kriston taku bukurok joro joro sini kitinggai chungno kitinggai problem jungjal ekdom tekto bial birman rok phaima bai chung joro a problem bai kitinggai kholop jagai thango Jisu no pogui thangpayo batini Peter sananayo norok ni poito omo krak nei sijakna bagi se omo hai jamela omo hai problem rok phayo Kriston taku bukrok bukata baidi a poito krak khe tongma baise subra Jisu ni mungi chung tongthoknai tai a poito krak khe tongma baise chini phola bo muthang jaknai aboni bagi chung kaitoni thani wo surinani nango chini poito no tebok bari redi hnai chini poito no tebok kubang khlai di hnai chung subrani thani wo surinani nango chini poito no krak khai dio subrai nai tini ani Kriston taku bukro Peter bini langmao belai khen bujaka alongo koibar chopjaka koibar domki rejaka haipeno bo Jisu ni mungno sakire nani yakarliya ani Kriston taku bukrok chini langmao bo borok bai suwi na ke chini langmao kun mungsa se kri sutai se kri chung borok bai tani bagi borok ni langmao bor asuk ke bugi oi phaika tini borok ni bising tini tini kaitor asuk ke samung bo khaika tini borok o
sakthare samung khai bai tini chungbo haino borok na example nawe kok sawi tongo borok ni bising tini motharok go kaitor hamari khaika borok sakthar ma baino aboni bage chung borok no pogi maina borok ni je a goodness borok ni je a sacrifice aboni chung te pogi maina abu chini bakhawa tongnai mol brum brum no osung soro poito khainero aboni bage ni kristo ni takuk bukro chungbo haino poito wo karak khe bachanani bage jisu no surinani nango te jisu no sung sana nango chini poito no tebo bari redi nai Lord increase our faith English by kesao increase our faith chini poito no tebo bari dini sung surinani nango praise the Lord hallelujah the gospel John chapter 20 19 ni simi 31 jora oro chungnugo puila jisu oro chungnuka kaito salni horo boro sagri ro kirijakmani jari boro kaisan nogo huijagei tonglaimani a huijagei tongwa jago jisu phai nukjakha borokno saka norok hamdi praise the Lord hallelujah tamsaka jisu norok hamdi nei kaito no suri lobai tongnai borok hamsajak amen amo jisu tini sanani nayo tai bosaka borokno kothoma kaham sabai bo ke subirika phola katha no yachak di ni borok saka borok jotono phola katha no yachakha amen tai kaise incident inoro nukha borok o ungmani jisu no nukmani akok borok sapno sabaika thoma no phai sabaika thoma no samani yaglota mukha thoma akok no poito chaimale bosaka bini a oklebo ani yasi soresa bini yasi yak phungjak mawa ani yasi daya sakle angbono poito chaya nai apro achugei tonglai probota mukha kok kobongo tonga bat angasu kolok khaina muchingya norok obono poridi norok obono norok robibar kok sadis kok tisalo ang norok na just idea srenani muchungo praise the Lord hallelujah thoma omohai kok sawi tangpruno jisu borok bai nukjagai serpai ka bongni kacharo bohaini saka norok hamdi nei apro bo direct thoma naisik saka norok nini yasi ani yago dapaidi nini yasi ani khakla bo dapaidi nei poito khaya tang sidi poito khlai sidi o kok na kisa wan sokoi nai di poito khlaya ta ung sidi poito khlai sidi tabu jisu sawi tong ani kristoni takogrok ani o tripuri sarok angorok no sanani muchungo jisu ni mungbai poito khlaya ta ung sidi jisu sanani nayo o kok jisu sapro bini bakha busuk tek tong kana norok saidama asu kroso kanta bujagai thika kosto ka thika saltan salo ka thini thangai bachaka apru bosi thomale poito sukariko apru bosi thomale poito khaisi miyako bukhawo udrumudruse jisu belai kana dukho nangjaka apru boksaka poito khlaya tang sidi poito khlai sidi ani tipri sarok poito khlai sidi jisu kristono tai busu sunga monak mawa tongnai tai busuk a chuak ngai khajagai tongnai tai busuk sungo sungsani tongthogo tonglai sinai tai busuk sungsani anondo khusio sung tonglai sinai jora phaika poito khlainani kristoni takokro bukogro jora phaika kaitoni mungno surinani jora phaika kokti salo nok thara thangi bonoi mungno lopnani tana singdi khnani tana singdi 2027 phaika ani poito no krak khaina ang 2027 thik khaina no ani kokno nang tini khna ka tini no nang wansuk di jisu sawo no poito khlaya tang sidi poito khlai sidi nok tharo thangdi elam bagni kokno poridi sumsok ni tomungno yakardi okokno sakatina ne bakhaw belai tekto nango tamni bagai nok tharo surimung panda paimani yaglo tini borro sumsok bo khai tongo bahaike surimung panda pai maiti chalaika borro kwai chanani chengo my dear friends norok jisu no ringo norok ni bakhao but bono kwai chawi norok disrespect kayo elamba ko okokbo tongbole okokbo tongo Job chapter 20 verse 12 tamsaka borok anola poito khlaika ani thanile phaika haipino borok ni o bukhuk ni kutui chamung no borok tabobo yakari manjako poito khlaika nok tharo phaika surika elambak ni kokno porika haipino takaisa jinis yakari meko o bukhuk ni kutui no yakari manjako amo kaito ni kok sao ang obno teise repeat khaina muchungya but omai takai di
Zora pakai poito kerak nani bagi cung sungsok no maki binai. Poito kerak kebasanan bagi sini sungsok ni tomno cung absolutely yakari marus sok nai. Sudi sungsok no yakar nani tiar kering angka sini apa poito tongpon abu kuthino. Tabuk orang tamu saka Yesus saka poito kelaya tang sidi poito kelaya sidi apa tamu saka Thoma. Ani subrai, ani kaitor. What is that meaning? Ani subrai, ani kaitor. Jisu ni akok no knawoi, Pito ni bekha, Thoma ni bekha golui tangka. Poito klaya tang sidi poito klaya sidi ni okok sajak mano, Thoma ni bekhawas ka nangka, chor haike bo yorja ka bini bekha galena naika. Yasku sungai logo no bo mokol mukti ki klaya kabai yakong romi saka. O ani subrai, ani kaitor. Omong ka nakar mong sanmani kaisa expression. Seng joto tabuk Alleluia Kristan. Seng joto tabuk Alleluia Kristan. Awan meaning tam norok saja mak. Seng Easter ni Kristan se. Seng Easter ni Kristan se. That means Jisu kethui ni thangai baca jak tabuk chini dayak to tongo sumsok no kibinani sumsok by hakchal nani dai muthang jak brok haike tong nani because jeng Easter ni Kristan se. Jisu kethui ni thangai baca mabai chungno tini ketal langma rekha ketal langma chung tong nango sumsok no kibidi. Nung jadi tabu bo kuai cawi tongko yakari main yang ke that means nung tabu bo Jisu no kaham ke se yachage na yako. Praise the Lord. Hallelujah. Tege se Jisu oro bahai ne saka ano nugiawai poito klane borok bote bo hamsaza. Tabuk sung mokol ba Jisu no to da nukha. Sung Jisu ni korona sini kunju ba kada kanaka. Hapan dini Jisu sawa ano nugiawai ano poito klane borok bo hamsaza. Tini sung tiprasarok busuk se hamsa jak tang ni bagai mela Jisu o 2020 se kango o Jerusalem phapro chung kurei hapono tabuk sung 2026 a Jisu ni kogna khanai poito chao tini o Jisu ni kok chini langmo nang phayo bahike chung jotona hamsa jak Jisu ni nu gyawibo chung poito khlaika bini khorang khanai yawibo chung buno poito khlaika. Yes, we are blessed. Yes, we are blessed. Chung hamsa jak Jisu nu gya poito khlaima bai. Kristo ni taku bukro tini ni reading semua sana nayo. Pula ni reading poito wo chung krak nganango thansa nganango. Kaito ni bororok no chung subana nango. Te kaito ni thani surina nango poito khaini bororok no kothoma kahampina ni ning rohordi nei. Second reading chung pori kenugo chung poito wo phaikanga ke chini langmo kosto dukhu bial birman jengjal phainai. Happen poito no krak khabasadi a poito ni bising tini chung mathang jakna hiniso. Tini ni gospel obobosno poito ni kokno sana nayo. Poito ni kokno sana nayo. Kristo ni taku bukro o Easter ni molo chung obono khanao o Sunday wo o kokno chung no muito klarena nayo poito krak ngdi. Sumsok ni tomung no kibidi. Tabung bo o kusup lai mano chung yakari sino biri felek yakari manya. Nok tharo thangale kok kotor kok sawo kotoma kaham piro kaito ni mungo studi wo hapono nogop phaike ka alada se. Ang tekisa kokno sanai phai tongo abono naisingi tongdi. O kepe ang kebangma kokno sanani bagi ready khalai tongo. Sibaikha motamuti ready ingkha bekhao wanso ka kok sanani bagi. But kebangma borok ano nai seler jaknai. Kebangma borok ano chajagi ang nai but ang borok bai kaham hni henjakna bai kothuma kaham pirya. Borok bai yafa khrobjana bagi ba ang kothuma kaham no pirya. Ang kothuma kaham piro Jisu ni mung bai jeno Jisu bai yafa khrob jakna ni bagi. Jisu bai ani phola yachak jakna ni bagi sang kothuma kaham piro. I don't want human appreciation. Kubino. Ang okok rok no tabuk tubui tongo. Norok ani bagi suridi jeno a kok thai rok kaito ni phola bai kobolei saimana ni bagi. Kriston taku bukurok o kok ti sal ni hamari norok ni langmawa tongthong. Tai chini poituno phadi chung krak khalalena. Chungbo salena o kaitor ano nung nakar jasidi. O ani kaitor o ani subrai ano khairok jasidi. Tini ni simi ang tai sumsok tonglia. Tini ni simi ang o sumsok ni tomung no yakari risinai hne kaitono kokrudi. Thoma bahage samung kai peka naidi. Thoma kaiton kene nakar mung sanoi kaitor bono nakar ka Jisu bono khairok ka bono hamari ririka
tini India o pai kotoma ka hampirka ang thangka niji bo Kerala o thangka bo je jaga samung khai ang niji bo nai phaika bo koita jaga o chomorkar khaika abo bo nugui phaika omo sai sabaya tini jeng India o jotoni selai poito gonang jaga borok ngai Kerala o tamni bagai Solontia thoma kotoma ka hampirmani jarei tini borok ni poito krak mankha ani Kriston taku bukro aboni bagai no chengbo surinani nango poito krak ke tongkha ngangke Jesus no bini hamari runai bini fire sungno runai bini fan sungno runai chungbo thoma haike kotoma ka hampirmani o hawo abon bagai sung surinani nango kaitor norok jotono hamari khlai tongthung tai khaksangai tonglaidi tongthogai tonglaidi tai chini o Tripura ni bagi suridi hambai